Cześć, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Olga, kiedy mnie zaprosiła, to właśnie powiedziała, że bardzo wiele jest tutaj osób artystycznych, osób kuratorskich, które zajmują się sztuką, ale też osób szeroko związanych z kulturą. I zaprosiła mnie z tematem, z takim dość szerokim tematem, żebym zaprezentowała, jakie są takie współczesne trendy w sztuce współczesnej. I ja trochę nad tym myślałam, bo to faktycznie taki bardzo szeroki temat. I pomyślałam, że przygotuję coś, czym sama do końca się nie zajmuję, ale wydaje mi się, że jest to temat, który jest bardzo interesujący, bardzo na topie i bardzo dużo się teraz będzie o tym mówiło i mówi się o tym od kilku lat. Mam nadzieję, że nie będzie on, że to, co pokażę, nie będzie dla was zbyt oczywiste. Jest to też taki temat polemiczny, czasem może kontrowersyjny, więc też mam nadzieję, że będzie to jakieś temat do dyskusji i bardzo mi będzie miło, jeżeli przygotujecie pytania i będziemy mogli sobie na ten temat później porozmawiać. Wykład będzie trwał tak około 50 minut, może godzinę. I zacznę od Biennale w Wenecji, bo wydaje mi się, tegorocznego Biennale, bo wydaje mi się, że jest to takie miejsce, które odzwierciedla to, co się dzieje symptomatycznie w świecie sztuki. Czasem jest spóźnione, czasem podąża za tymi trendami, a czasem je wyznacza. Więc trochę pokażę to, co teraz można oglądać w Wenecji. Być może część z was miała okazję je zobaczyć albo już czytała w newsach, ale to będzie dla mnie taki punkt wyjścia, żeby rozmawiać w ogóle o problemie dekolonializmu. Nie będę starała się nie podchodzić do tego jakoś bardzo filozoficznie. Oczywiście przedstawię kilka różnych definicji i też to, w jaki sposób dekolonializm współcześnie odbija się w instytucjach kultury i sztuki. A potem trochę zastanowię się, jak to można przekładać na kontekst Europy Wschodniej, bo wydaje mi się, że to może być też szczególnie ciekawe dla nas, dla was i też w kontekście właśnie sztuki polskiej, ale też sztuki ukraińskiej czy białoruskiej, gdzie ten dekolonializm trochę inaczej można rozumieć. Więc tak jak mówiłam, zaczniemy sobie od Biennale w Wenecji. Jest to impreza, która odbywa się co 2 lata od 1895 roku, więc już prawie 150 lat tradycji. Zmieniała się na przestrzeni lat, różne państwa dołączały do tego programu i tak jak wspomniałam, jest ona jakby odbija i narzuca trendy i tematy. W tym roku hasło przewodnie to Foreigners Everywhere, czyli cudzoziemcy są wszędzie. Głównym kuratorem jest tegorocznej edycji jest Antonio Pedrosa, który jest kuratorem brazylijskim, jest pierwszym kuratorem z Ameryki Łacińskiej, który został zaproszony do pokierowania tą ogromną imprezą. On sam pochodzi i jest dyrektorem Muzeum Sztuki Współczesnej w São Paulo w Brazylii. Jest też pierwszym oficjalnie, czy takim oficjalnie można powiedzieć queerowym kuratorem. Więc on też przynosi ze sobą różne nowe perspektywy i nowych artystów i próbuje redefiniować kanon współczesnej sztuki. I tak jak wspomniałam, hasło przewodnie to jest Foreigners Everywhere, czyli cudzoziemcy są wszędzie. I on zwraca uwagę na problem zglobalizowanego świata, na kwestię migracji, która jest teraz palącą kwestią ze względów klimatycznych, czy wojennych, czy ekonomicznych, czy związanych z nierównościami społecznymi. Ale też podchodzi do tego z takiej osobistej perspektywy i można to czytać na poziomie osobistym, bo każdy z nas w pewnym momencie życia może być migrantem, czy może stać się cudzoziemcą, może stać się innym i pewnie wielu z was tego doświadcza. Ja teraz też tego doświadczam, bo mieszkam też za granicą Polski, więc jakby jest to w zglobalizowanym świecie takie bardzo powszechne doświadczenie. Jest to też ważne doświadczenie dla artystów, którzy często są osobami, które zmieniają konteksty, podróżują, czy jeżdżą na rezydencje, czy z różnych innych powodów muszą wyjeżdżać ze swoich krajów, żeby tworzyć swoją sztukę. Więc on wyszedł od takiej etymologii słowa obcokrajowiec, który w różnych językach europejskich oznacza
tutaj we włoskim straniero, w portugalskim estrangero, w hiszpańskim extranjero i w tych wszystkich językach to słowo oznacza także innego, obcego, nieznajomego. Więc cała wystawa też opowiada w ogóle o konstruowaniu figury innego. On to też łączy z etymologią słowa queer, która też oznacza dziwaka, osobę inną. Więc dla niego ważna jest ta figura innego, który może być queerowym artystą, może być outsiderem, migrantem, może pochodzić też z marginesów świata sztuki, ale też ta wystawa bardzo mocno skupia się na artystach rdzennych czy ludowych, o czym też będę opowiadała. I jest to chyba pierwszy raz, kiedy takie wątki dekolonialne pojawiają się na Biennale w Wenecji, natomiast one już pojawiały się na wielkich takich wystawach międzynarodowych dużo wcześniej, między innymi na Documenta w Kassel czy na Biennale w Berlinie byli kuratorzy też z różnych krajów afrykańskich czy z Ameryki Łacińskiej. I ogromna wystawa, na którą składają się prace ponad 300 artystów, zajmuje 2 budynki, czyli ten główny budynek w Giardini, ale też budynki w Arsenale. I jest podzielona na tematy uchodźca, cudzoziemiec, osoba queer, outsider i rdzenni mieszkańcy. Też ważnym był kontekst samego miasta i samej Wenecji, która była takim miejscem, gdzie przybywało wielu migrantów, między innymi uchodźców z Rzymu. Jest to też takie miejsce na styku różnych kultur. Więc ono samo też staje się w pewien sposób aktorem tej wystawy. I tak jak mówiłam, Antonio Pedrosa przywozi ze sobą reprezentację pozaeuropejskich artystów i próbuje zmieniać ten kanon współczesnej sztuki, ale też sztuki modernistycznej, bo próbuje przepisywać i przywiózł ze sobą nie tylko artystów żyjących, ale też dużo artystów, którzy są artystami modernistycznymi, działali na przykład 100 czy 50 lat temu, co było jakimś tam zarzutem, o czym powiem później. Więc zaczniemy może od tej takiej ikonicznej pracy, od którego w ogóle zapożyczył tytuł Biennale. Jest to neon kolektywu Claire Fontaine. Jest to kolektyw pochodzący z Paryża, ale działający w Palermo, który stworzył fikcyjną postać kobiety artystki, taki ready-made, nawiązujący do fontanny di Champa. I ona tworzy neony, rzeźby, obrazy, ale też konceptualne projekty, gdzie poddaje wątpliwość zasad działania współczesnego rynku sztuki. I ten neon składa się z napisów w ponad 20 językach, zarówno europejskich, jak i pozaeuropejskich, aktywnych, ale też językach, które już są wymarłe. No i artyści też pokazują, że ta tożsamość obcokrajowca jest w jakiś sposób konstruktem, ale też ten konstrukt ma pewne fizyczne konsekwencje w postaci granic, prawodawstwa, dostępu do pewnych praw. Więc teraz opowiem w ogóle o kilku pracach, które znajdują się na Biennale, bo nie wiem, czy o tym wspomniałam. To jest praca, też bardzo ważną pracą na Biennale była ta fasada budynku, którą widzieliśmy na pierwszym slajdzie. To było Movement dos Artis Unicuin. To jest grupa amazońskich artystów, którzy pochodzą z terenu Brazylii i Peru i oni są rdzennymi mieszkańcami tych terenów i odnoszą się do pieśni śpiewanych podczas ayahuaskowych rytuałów i właśnie przenoszą ich obraz. Każdy z ich obrazów jest taką wizualną reprezentacją tych pieśni, które towarzyszą po wzięciu substancji ayahuaskowych. I akurat na fasadzie tego głównego pawilonu w Giardini oni stworzyli taki wielki mural, który opowiada historię mostu aligatorów w cieśninie Beringa. I ta historia brzmiała tak, że przez wiele lat ludzie mieli korzystać z pomocy aligatorów, żeby przekraczać granice między 2 kontynentami. No ale potem zaczęli polować na te zwierzęta, co spowodowało utratę zaufania, ale też ograniczyło ich możliwość podróżowania, bo od tamtej pory nie mogli podróżować między kontynentami. Więc sama praca odnosi się zarówno do takich rdzennych mitów i epistemologii, czyli różnych systemów wiedzy, ale także podkreśla potrzebę budowania międzygatunkowych relacji. I ciekawe jest to też, o czym będę jeszcze więcej wspominała później, czyli przeniesienie tak zwanej sztuki ludowej czy rdzennej, którą zwykle spotykamy w muzeach etnograficznych, w centrum dyskursu sztuki współczesnej. To jest, wydaje mi się, taki znaczący gest i to jest dość ważne dla całego ruchu dekolonialnego.
Tak, jedną z ważnych prac był też taka wielka instalacja stworzona przez Matahu Collective, który pochodzi z Nowej Zelandii. I są to 4 maoryskie kobiety, które od 10 lat tworzą wielkie instalacje z użyciem włókien i różnych materiałów, tkanin. I też zgłębiają rdzenne epistemologię i wierzenia. Akurat ta instalacja nazywa się Takapau i została stworzona z użyciem takiej maty, która jest używana przy porodach, więc sama instalacja symbolizuje takie przejście między ciemnością a jasnością, królestwem światła a królestwem bogów. I użyte też w niej zostały pasy, które są pasami mocującymi, używanymi jako narzędzie przy zabezpieczaniu różnych transportów, więc tym samym ta praca miała oddawać hołd dla często pomijanych pracowników, którzy właśnie pracują w takiej branży związanej ze spedycją różnych dóbr i produktów. Tak, jedną z prac pokazywanym też na wejściu do Giardini była praca artysty brytyjsko-nigeryjskiego, który pracuje w różnych mediach, instalacji, rzeźbie, fotografii i malarstwie. I on eksploruje też zagadnienia związane z kolonializmem, postkolonializmem, ale też współczesną globalizacją. Bada rasę, klasę i konstrukcję tożsamości kulturowych i też tworzy taki przenikliwy komentarz polityczny do różnych sytuacji powiązań między Afryką i Europą, zarówno w kontekście historii, ekonomii czy polityki. I też często używa takich ironicznych cytatów z historii sztuki, ale też z literatury, z popkultury. I akurat tutaj zaprezentował pracę z takiej większej serii, która nazywa się Refugee Astronaut. I to jest taka postać astronauty, która została pomalowana w takie stereotypowe afrykańskie wzory. I ona nosi na plecach różne przedmioty, które są potrzebne do przetrwania i radzenia sobie z różnymi kryzysami ekologicznymi, humanitarnymi. I ona też odnosi się do takich rozważań o kosmosie jako miejscu schronienia przed ziemskimi katastrofami, ale też wchodzi w dialog z takim wizerunkiem astronauty jako kolonizatora kosmosu i on w tej pracy staje się bardziej uchodźcą szukającym schronienia. Kolejną artystką, bo tak pokazuje takie prace, które są dla mnie dość ikoniczne i dobrze może obrazują ten temat. Kolejną pracą jest Leila Babi Rai, ugandyjska artystka mieszkająca w Nowym Jorku i tutaj znowu się pojawia ten temat migracji, czyli wielu artystów właśnie zostało wybranych ze względu na swoją tożsamość, ze względu właśnie na ten aspekt, że są migrantami, czy że reprezentują swoją kulturę w innych krajach. I ją też interesują kwestie rasowe, genderowe, tożsamościowe, czy związane z prawami człowieka i dla niej inspiracją stają się afrykańskie maski, które często pojawiają się w różnych kolekcjach europejskich, kolekcjach sztuki. I ona je ponownie przejmuje, dodaje różne elementy z różnych materiałów, z ręcznie zdobionego drewna, też dodaje takie elementy znalezione, tworząc takie intrygujące kompozycje. I też odnosi się do swojej lokalnej kultury i do kontekstu, do takiego queerowego kontekstu pochodzenia rodziny królewskiej właśnie w Ugandzie. Nie będę już tego też tutaj rozwijała. Tak, kolejną artystką też takie monumentalne prace tekstylne to Patricia Abad, filipińsko-amerykańska artystka, która pracuje w różnych mediach i technikach. Mieszkała też w 11 krajach, więc osobiście jest migrantką i też w swoich pracach, jak widać, nawiązuje do takich lokalnych czy ludowych technik. Kolejną artystką, może tutaj nie najlepsza fotografia, która nie odzwierciedla tej tekstury i tego materiału. To jest libijska artystka, która tworzy takie wielkoformatowe tkaniny naturalne, które też barwione są różnymi naturalnymi składnikami, które znajduje w miejscach wędrówek i tworzy te barwniki głównie z drzew figowych, które dla niej są takimi miejscami przechowywania historii o pokoleniach mieszkających w Libii. I te ziemiste odcienie gobelinów odtwarzane z organicznych elementów też sugerują taką bliskość artystki z naturą. I też ona bardzo długo w powolny sposób wytwarza te obiekty i bardzo blisko współpracuje z materią.
Więc tak podsumowując, pokazałam dosłownie kilku artystów z około 300, którzy byli prezentowani na tej wystawie, ale jak widać, oni reprezentują różne mniejszości, z których pochodzą. Często są osobami imigranckimi. Odnoszą się często do lokalnej czy ludowej sztuki, religii, wierzeń, też mitologii, ale wpisują je w takie globalne problemy polityczno-społeczne. I też często, co ciekawe, oni mieszkają w większych miastach, takich jak Londyn czy Nowy Jork, gdzie są właśnie takimi przedstawicielami swoich kultur, co dla mnie jest trochę też takie problematyczne, bo ja ostatnio zaczynam się bardziej zastanawiać nad taką sztuką tożsamościową i nad taką polityką tożsamościową w ogóle w muzeach, gdzie często po prostu patrzymy na dzieła sztuki właśnie przez kontekst artysty, przez kontekst jego pochodzenia, przez kontekst polityki, co może też w jakiś sposób spłaszczać nam odbiór tych prac i dla mnie to jest taki ciekawy też temat może do dyskusji. Tak jak wspomniałam, zarzutem wobec wystawy było to, że ponad połowa, czy około połowa artystów to byli artyści nieżyjący. Południa, bo tutaj kuratorowi zależało na uzupełnianiu kanonu sztuki europejskiego modernizmu właśnie o takie nowe głosy. I też była cała sekcja poświęcona portretowi, więc było bardzo dużo prac, które były takim salonem portretów, trochę nawiązujących do klasycznych salonów portretów, ale osób niebiałych, czy osób z globalnego południa. I tutaj akurat przedstawiam prace, które bardzo mi się podobają. Jedwada Selima, który jest irackim artystą z grupy sztuki nowoczesnej w Bagdadzie, która właśnie zachęcała artystów do łączenia sztuki tradycyjnej z taką myślą awangardową i on tworzył w latach 30. XX wieku, a teraz jakby po raz pierwszy jest pokazywany na Biennale, zresztą jak bardzo wielu artystów, których zaprosił Pedroza, co jest na pewno bardzo ciekawe właśnie w kontekście myślenia dekolonialnego. No i też wiele pawilonów narodowych nawiązywało do tego głównego tematu wystawy. No chyba takim najbardziej ikonicznym czy instagramowym stał się pawilon USA z Jeffreyem Gibsonem. Właśnie poprzez ten zabieg trochę podobny jak na fasadzie głównej w Giardini, pomalowania czy stworzenia takiej wielkiej instalacji z całego pawilonu. I Amerykanie postawili na historię rdzennych mieszkańców Ameryki i jest to w zasadzie pierwszy raz, kiedy w pawilonie ma wystawę artysta, który pochodzi z tak zwanych First Nations. I ta wystawa łączy i malarstwo, modę, elementy ubioru, wideo, murale, rzeźby z koralików. I też tworzy taki hybrydowy język wizualny z użyciem koloru, wzorów, tekstów, który właśnie łączy trochę historię amerykańską z historią First Nations i z takimi queerowymi odniesieniami do różnych popkulturowych subkultur, ale też literatury czy różnych globalnych tradycji estetycznych i artystycznych. I co ciekawe też sam artysta, właśnie tak jak wspominałam, pochodzi z plemienia Cherokee, no i wykorzystuje sztukę jako taką formę oporu. I też jest to taki pawilon, w którym bardzo dużo się dzieje wydarzeń performatywnych, dlatego jest też taka zbudowana struktura wokół niego i jak wejdzie się na stronę tego pawilonu, to można zobaczyć, że co tydzień są tam różne wykłady, różne wydarzenia i różni specjaliści też przyjeżdżają. No i tak patriotycznie też wspomnę o polskim pawilonie, który z wielkimi kontrowersjami, ale i różnymi problemami w końcu został zrealizowany. No to wszystko pewnie, jak wiecie, związane było ze zmianą władzy w Polsce i początkowo Polskę miał reprezentować Ignacy Czwartos, który jest takim nacjonalistycznym malarzem, który w zasadzie byłby zupełnie w kontrze do takiego myślenia dekolonialnego, czy tego, co prezentuje sam kurator Biennale. Na szczęście tutaj dyrekcja tymczasowa Zachęty w ostatniej chwili w zasadzie zaprosiła Open Group, czyli taki ukraiński kolektyw działający i w Polsce i na terenie Ukrainy z kuratorką Martą Czyż.
I oni stworzyli taką wielką instalację, która jest portretem zbiorowym Ukraińców, portretem też zbiorowym uchodźców z Ukrainy, którzy są jedną z najczęstszych grup migrujących do Polski, więc był to też taki gest, który bardzo mocno wpisywał się w sam temat Biennale. I sama wystawa nazywała się Powtarzaj za mną i miała taką formę karaoke, ponieważ wideo przedstawiało wywiady z osobami uchodźczymi z Ukrainy, które odtwarzały dźwięki wojny, dźwięki bomb, samolotów, takie, jest to taki symboliczny zapis traum, które zostały ucieleśnione, które zostały zapisane w ich ciele. I właśnie oni opowiadają o wojnie przez pryzmat tych dźwięków, przez pryzmat też pamięci. I ta forma karaoke ma być takim trochę uczeniem nas, czy takim nowym rodzajem wiedzy, przekazywaniem tego cielesnego doświadczenia. Więc taka praca bardzo mocna i dość trudna w odbiorze i myślę, że nikt się nie odważył, czy niewiele osób odważało się powtarzać te gesty, co też trochę mówi o tym, w jaki sposób to na nas działa. Ale jak to często bywa z Biennale, jest bardzo dużo różnych pytań i kontrowersji. Jak rozpoczęło się Biennale, no to przede wszystkim pojawiło się bardzo dużo memów w sieci związanych z tym, że obcokrajowcy są wszędzie, ale nadal mamy strukturę pawilonów narodowych, więc to też jest bardzo ciekawe, że ta impreza trochę wychodzi i zmienia swój format, no ale te takie bardziej konserwatywna struktura nadal pozostaje i trochę też odzwierciedla, przez lata zawsze Biennale odzwierciedlało takie geopolityczne struktury władzy. No i też demonstruje przynależność różnych rozwiniętych państw narodowych do takiego uniwersalnego, międzynarodowego, historycznego świata nowoczesności. I też, co ciekawe jest też obserwowanie tego, jak pawilony narodowe są rozlokowane, bo niektóre mają faktycznie piękne i takie monumentalne pawilony w tym głównym Giardini, a inne są w miejscach rozsianych po całej Wenecji, gdzie czasem ciężej jest dotrzeć, co też w jakiś sposób odzwierciedla takiego polityczne relacje, ale też pokazuje historię Biennale, które na początku było taką imprezą stricte europejską, a potem w latach 60. i 70. zaczęło się otwierać i stopniowo przechodzić transformację i właśnie otwierać się na idei twórców spoza Europy, spoza Ameryki Północnej, również na kraje globalnego południa. No i też jednak jest to takie miejsce nadal bardzo europejskie i nadal wczuć tam takie relacje centrum-peryferia, więc to też jest w pewien sposób może być kontrowersyjne ze względu na ten temat. Też jak zwykle na Biennale właśnie poprzez to, że jest to taka wystawa, która reprezentuje różne narody, więc ciężko jest tak jak w futbolu, nie wiem, uniknąć jakichś takich politycznych narracji i politycznych kontekstów. Więc na przykład był taki mocny statement, że jest to kolejne Biennale, w którym rosyjski pawilon jest zamknięty i w którym Rosja nie może brać udziału w tej głównej wystawie. Natomiast moskiewscy biurokraci kulturalni postanowili ofiarować swój pawilon Boliwii. I Boliwia tam zaprezentowała taką wystawę: spoglądając w przeszłość, przyszłość, idziemy naprzód. I oni w zasadzie trochę wykorzystali te różne walki globalnego południa dla swoich geopolitycznych interesów i też odzwierciedla to, że Rosja ma coraz większe wpływy w Ameryce Południowej i wiele państw z Ameryki Południowej popiera Rosję, ale też są różne ekonomiczne wpływy i tutaj akurat Boliwia z Rosją podpisała niedawną umowę na wydobycie litu. Tutaj niby Rosja chciała zrobić taki ruch, że pokazuje kogoś z Ameryki Południowej, że jest trochę taka właśnie, nie wiem, dekolonialna, ale właśnie bardziej eksponowała swój rosyjski kolonializm w ten sposób, więc to myślę, że takie ciekawe do zaobserwowania, jak w taki sposób można zaobserwować różne koalicje między państwami i też takie zapędy kolonialne Rosji w Ameryce Południowej. Też dość kontrowersyjne było to, że pawilon rosyjski nie był prezentowany, a pawilon izraelski został dopuszczony.
do wystawy. Natomiast artystka Ruth Patir z Izraela postanowiła nie zaprezentować swojej wystawy i w zasadzie jej wystawa składała się tylko z tego plakatu, który powiedział, że ona zaprezentuje wystawę tylko po zawieszeniu broni, ale też po oddaniu hostage to jest, zapomniałam po polsku, zakładników, tak, przez stronę palestyńską. Zresztą no, wydaje mi się, że tutaj ona nie miała innego wyboru, bo jakikolwiek projekt by zaproponowała, no to on by był po prostu odczytywany przez ten kontekst polityczny, że często po prostu nie możemy się uwolnić z tych swoich tożsamościowych więzów, więc to była jedyna jej możliwość. I też w ramach Dni Otwarć odbyły się propalestyńskie protesty, więc zawsze Biennale staje się właśnie takim miejscem różnych politycznych statementów. I teraz w zasadzie przejdziemy sobie może do tego, czym jest ten dekolonializm. Ja wiem, że to dla wielu z was może jest takie znane już pojęcie, które wielokrotnie się pojawia, ale też myślę, że warto trochę go sobie zdefiniować. I wydaje mi się, że Wenecja właśnie jest trochę takim symptomem większych zmian w polu sztuki, w polu kultury i takiego procesu dekolonizacji instytucji kultury czy muzeów. Więc tak w skrócie to jest taki ruch intelektualny, kulturowy, ale też polityczny, mający na celu demontaż kolonialnych struktur władzy i wpływów. I nie chodzi tylko o wyzwolenie spod kolonizacji ludności krajów, ale też chodzi o głęboką transformację społeczną i kulturową. I ten cały proces rozpoczął się przede wszystkim w drugiej połowie XX wieku, ale teraz od kilku lat jest bardzo widoczny właśnie w polu kultury i muzeów. I jeszcze wspomnę, czym może on się różni od postkolonializmu. Oczywiście tak bardzo pobieżnie, no bo o tym pewnie jest bardzo wiele różnych książek i artykułów. Natomiast postkolonializm jest takim ruchem bardziej akademickim i bardziej skupia się na badaniu skutków kolonializmu, dekolonializmu w kontekście kultury i polityki, a dekolonializm wychodzi bardziej, ma swoją genezę w ruchach wyzwoleńczych krajów w Ameryce Południowej, w Azji i w Afryce. Jest taki bardziej proaktywny, skupiony na działaniu, na wprowadzaniu zmiany. I on skupia się na demontażu kolonialnych struktur na każdym poziomie życia, ale też powrocie do lokalnych, ludowych korzeni, języków, do takiej kultury rdzennej, więc jest też w jakiś sposób utopijnym projektem. Oczywiście tutaj toczą się spory, no bo ciężko jest często przez lata kolonializmu ciężko jest już w pewien sposób dotrzeć do tych swoich korzeni kulturowych, natomiast dla nich bardzo ważne jest to, co Walter Mignolo nazywa, jeden z badaczy czy współtwórców, teoretyków dekolonializmu akurat z Argentyny, on nazywa to oduczaniem się wzorców przeniesionych przez Zachód, więc on chce takiego powrotu, oczyszczenia z tego wszystkiego, co przyniosła ekspansja i ten europejski modernizm. I te ruchy i procesy dekolonializacyjne, wzmocniły się też na fali protestów Black Lives Matter w ciągu ostatnich lat, gdzie też widzieliśmy bardzo dużo sytuacji związanych z burzeniem pomników, kolonizatorów w przestrzeni publicznej, szczególnie w Ameryce czy w Anglii. Ale też właśnie dekolonializacja przeszła w stronę muzeów i instytucji kultury i ona wychodzi z takiego założenia, że większość instytucji europejskich, muzealnych powstało na bazie kolonialnych rabunków i one odbywały się w sposób systematyczny i strukturalny i miało charakter przemocowy, więc to jest taki punkt wyjścia. Jeżeli chodzi o takie najważniejsze założenia czy problemy dekolonializacji muzeów, no to jest takie zagadnienie związane na przykład z muzeami sztuki i muzeami etnograficznymi. Dlaczego mamy taki podział na sztukę, która jest żywa, sztukę współczesną i sztukę, którą należy zachować, która jest sztuką umierającą albo już wymarłą. I tutaj akurat bardzo progresywnie do tego podchodzą właśnie duże biennale, czy dokumenta, czy biennale w Berlinie, które właśnie pokazują, że ta sztuka Native Nations, czy sztuka ludowa jest sztuką żywą, nie jest sztuką wymarłą, czy taką umierającą.
wzruszającą, ale że można ją ustawić w centrum w ogóle soczewki tego, co się dzieje teraz w sztuce. No i myślę, że to jest teraz będzie duża dyskusja związana też z tym, w jaki sposób budować muzea etnograficzne i w jaki sposób je przepisywać te narracje. Ważnym też założeniem dekolonializacji muzeów jest zaangażowanie mniejszości we współtworzenie zarówno zbiorów, jak i narracji, ale też współdecydowanie o reprezentacji, bo zazwyczaj to jednak były białe osoby, które na przykład opowiadały o sztuce, biali kuratorzy, którzy tworzyli kolekcje czy wystawy związane ze sztuką globalnego południa. Ważna jest też współpraca z aktywistami, ale też polityka zatrudnienia osób, szczególnie na przykład w Ameryce i w Kanadzie, gdzie coraz częściej zatrudnia się specjalistów z określonych narodów czy kultur. Więc jest to ważne. No i też taką kontrowersyjną kwestią są ludzkie szczątki, które są pokazywane jako artefakty nadal w wielu muzeach. Jest ogromny problem, co z tym zrobić, ponieważ moim zdaniem i zdaniem wielu teoretyków zajmujących się tym problemem należy je albo pochować, albo zwrócić tym krajom, gdzie one zostały zgrabione, często z miejsc pochówków. Więc jest to taki bardzo palący problem, że nadal przechodzimy do muzeów i oglądamy ludzkie szczątki. Co ciekawe, teraz też na przykład w Polsce była duża dyskusja dotycząca zwierzęcych szczątków w muzeach. Związane to było z wystawą w Zachęcie Łzy Szczęścia i pokazywana tam była praca z lat 90. Katarzyny Kozyry Piramida zwierząt, która cała powstała. To jest taki przypis, ale myślę, że to też jest ciekawe, no bo tutaj mamy taką perspektywę dekolonialną i humanistyczną, natomiast pojawia się też taka posthumanistyczna perspektywa, która każe nam się zastanowić, czy możemy właśnie brać zwierzęce szczątki, czy też nie powinniśmy ich pochować, tak jak właśnie sugerują aktywiści prozwierzęcy. Więc jest to też taki polemiczny temat. Innym zagadnieniem związanym z dekolonializacją jest dostępność i język opisów, więc chodzi o to, żeby były opisy i teksty w języku poszczególnych narodów, szczególnie to dotyczy Kanady czy Ameryki czy USA, żeby nie był tylko język angielski, że osoby, które przychodzą z tamtych kultur nawet nie mogą przeczytać, co jest pokazane na wystawie. No i najważniejszym problemem są restytucje, czyli zwrot prac. I wydaje mi się, że jest to taki temat, który będzie bardzo gorący w przeciągu kolejnych kilku lat i będziemy o tym dyskutować i wydaje mi się, że każdy z nas widział nagłówki na ten temat. I tak jak postulowali Track i Young, dekolonializacja nie może być metaforą, czyli nie jest tylko tym, że my teraz sobie opiszemy te kolekcje w inny sposób albo właśnie napiszemy jakieś teksty dekolonialne na ich temat, tylko że to wszystko powinno się opierać na realnych gestach, czyli i na zwrocie artefaktów, ale też na zadośćuczynieniu tym osobom. No jest to też taki problematyczny temat, bo często nie wiadomo, skąd pochodzą te artefakty, one nie są dobrze przebadane, więc to jest ogromna też praca badawcza, która wymaga współpracy między tymi muzeami, a między badaczami z różnych krajów. Rewolucja w tym podejściu zaczęła się w 2017 roku, bo wtedy prezydent Francji Emmanuel Macron obiecał w Burkina Faso zwrot wszystkich kolonialnych grabieży, które znajdują się w kolekcjach francuskich muzeów, no i wywołało to oczywiście wielki wstrząs. I on tam też powiedział, to jest cytat: kolonizacja była istotną częścią historii Francji, była zbrodnią przeciwko ludzkości, przykładem prawdziwego barbarzyństwa. No i rok później, w 2018 roku powstał taki wielki raport, który został zamówiony przez francuskie Ministerstwo Kultury pod tytułem Restytucja dziedzictwa afrykańskiego w stronę nowej etyki relacyjnej, stworzony przez Felwine Sarr i Benedict Savoy. I ci badacze sugerowali zwrot wszystkich obiektów właśnie z francuskich muzeów do krajów pochodzenia, co oczywiście było ogromnym trzęsieniem ziemi, ale też w tym raporcie pojawiło się dużo ciekawych faktów. Dla mnie na przykład interesujące było to, że prawie 90% dziedzictwa kulturowego Afryki subsaharyjskiej jest poza terenami tych krajów, znajduje się po prostu w różnych kolekcjach, więc to nie są niewielkie ilości, to jest ogromna część kultury tych narodów. Ale
to też nie dotyczy tylko na przykład krajów globalnego południa, ale przecież w British Museum mamy bardzo dużo obiektów, które znajdują się też, są związane z kulturami europejskimi. Tutaj chociaż grecki Panteon, który jest jakby w centrum, stanowi centrum dziedzictwa kulturowego tego kraju i Grecja już od wielu lat zwraca się do British Museum o zwrot tych obiektów, natomiast British Museum bardzo opiera się tym wszystkim procesom. Zresztą no, wiadomo dlaczego i myślę, że po prostu te muzea zostałyby bez swoich najcenniejszych zbiorów, gdyby rozpoczęły ten proces. Ale pewnie wydaje mi się, że jest to nieuchronne i że będziemy to obserwowali, co jest bardzo ciekawe. Tutaj tylko takie zdjęcia różne z internetu właśnie też wspomniałam o tym, znaczy pojawia się bardzo wiele różnych protestów i różnych ruchów, które protestują w muzeach, więc jednym z nich jest Decolonize This Place. To jedna z ciekawych takich publikacji, która niedawno wyszła. I też chciałam powiedzieć, że jest to problem dekolonializacji muzeów, jest problemem nie tylko Europy Zachodniej, ale też w wielu krajach Europy Wschodniej znajdują się różne kolekcje, które mogą być poddawane, ich etyczność może być poddawana w wątpliwość. I tutaj akurat pokazuję naszą warszawską galerię Kazimierza Michałowskiego w Muzeum Narodowym w Warszawie, więc jakby wszyscy mamy pewną pracę taką też pracę intelektualną do wykonania nad zastanowieniem się nad tymi kwestiami. I teraz przejdę trochę, zrobię taki wielki skok trochę w innym kierunku, bo trochę mnie też po prostu zaintrygowało, jak możemy myśleć o dekolonializmie w Europie Wschodniej. I to jest ogromny temat i myślę, że to jest temat, który może też po prostu być bardzo interesujący dla was. Możemy powiedzieć, że kraje Europy Wschodniej nie miały jakichś wielkich kolonii zamorskich, no ale często same kolonizowały albo były kolonizatorami. I może zacznę też od takiej anegdoty, bo kiedyś współpracowałam z jedną właśnie z kuratorek z Ameryki Południowej, która chciała przyjechać do Polski i chciała właśnie badać różne wątki takie związane z myśleniem dekolonialnym i ja miałam ją wspierać w tym badaniu. No i ona w pierwszym mailu poprosiła mnie, żebym ja zrobiła jej taką listę artystów czarnych mieszkających w Polsce, bo ona będzie ich badać i ja powiedziałam, że jakby na pewno mogę znaleźć takich artystów, natomiast my nie mamy zbyt dużej tego typu mniejszości i zaproponowałam jej, że możemy badać inne osoby migranckie, czy na przykład kulturę romską, bo to by też trochę świadczyło po prostu o nieznajomości tego wschodnioeuropejskiego kontekstu, co było takie dość zabawne, no ale też pokazuje, że nie da się do końca przenosić tych wszystkich kategorii, że zawsze musimy sobie sami wymyślać, czym ten dekolonializm dla nas jest. Więc tak jak wspominałam, Polska na przykład nie miała zamorskich kolonii, ale sama kolonizowała różne kraje, między innymi swoich wschodnich sąsiadów. I też była kolonizowana, bo możemy powiedzieć o polskich zaborach, czy o PRL-u, czy wpływach rosyjskich i podobnie można myśleć właśnie o kulturze białoruskiej, czy o kulturze ukraińskiej. I współcześnie wielu badaczy zwraca uwagę też na taką autokolonizację, czyli na sytuację chłopów w Polsce, którzy często byli traktowani jak niewolnicy. I dlatego też trochę połączyłam ten temat dekolonializmu i zwrotu ludowego, bo wydaje mi się, że gdzieś on jest bliski, co postaram się wyjaśnić. I pierwszy o tym pisał Jan Sowa, który bada trochę te tematy. I on w książce Inna Rzeczpospolita jest możliwa porównuje właśnie amerykańskie niewolnictwo z sytuacją chłopów w Rzeczypospolitej i pokazuje po prostu, że oni byli traktowani podobnie jak czarnoskórzy niewolnicy. Ale też opisuje różne sytuacje, w której po Unii Litewskiej polska szlachta kolonizowała tereny Ukrainy czy Białorusi, wykorzystując elity społeczne, właśnie prowadząc taki proces polonizacji, przejmowania ziemi, prowadząc taką misję cywilizacyjną, gdzie oni stworzyli sobie całą mitologię, która jest nazywana sarmacką ideologią, która
polegała na tym, no bo jakoś musieli się odróżnić, wszyscy wyglądamy tak samo jakby rasowo, więc musieli stworzyć sobie taką własną rasę, która była właśnie tą rasą sarmacką, że Sarmaci tak naprawdę przybyli gdzieś tam z południa i oni są taką klasą wyższą, więc oni stworzyli sobie całą jakby taką ideologię, która podpierała to, że mogli wykorzystywać inne osoby i dehumanizować chłopów, czy to polskich, czy też ukraińskich, białoruskich i pochodzących z różnych krajów. No i to trochę nas tak kieruje do tego zwrotu ludowego w humanistyce, który jest takim bardzo silnym nurtem w polskiej humanistyce od kilku lat. I powstało wiele książek i też wiele historyków czy historyczek zajmuje się teraz historią chłopów i taką historią, która wcześniej była pomijana, która była, często brakowało źródeł, nie była opisywana, albo była opisywana w taki bardzo sposób ideologiczny przez marksistów. No albo polska historia, my wszyscy uważamy, że my jesteśmy pochodzimy od króla i od szlachty, natomiast wielu z nas, większość z nas ma pochodzenie chłopskie, które trochę też tak odkrywamy, ja też mam takie pochodzenie, więc to jest też trochę takie odkrycie swojej własnej tożsamości, dlatego wiele osób, to są jakieś wielkie bestsellery teraz w Polsce, szczególnie na przykład tak, chłopka. Poproszę o wcześniejszy slajd. Więc są takie książki Adama Leszczyńskiego, Kacpra Pobłockiego czy Joanny Kuciel-Ferdysza, które tam pokazywałam i one próbują rewidować, przepisywać w ogóle polską historię, zwracając uwagę na tą klasę chłopską. No i to ma też duże odzwierciedlenie w tym, co się dzieje w sztuce teraz. Wydaje mi się, że są takie bardzo ciekawe głosy właśnie osób pochodzących z klasy ludowej, czy próbujących to problematyzować. I tutaj akurat pokazuję Daniela Rychalskiego, którego pewnie znacie, no bo miał dużą wystawę w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie kilka lat temu, ale też powstał o nim film fabularny Wszystkie nasze strachy. I on jest bardzo ciekawym artystą, który po studiach powrócił na wieś i zaczął tworzyć murale i instalacje właśnie w tej przestrzeni wiejskiej. Często tworzył obiekty nawiązujące do kapliczek czy do różnych maszyn rolniczych, a potem zaczął tworzyć większe instalacje, które opowiadały o historii i problemach wsi, więc na przykład taki pomnik, który jeździł po całej Polsce w obronie ziemi, pomnik chłopa. Ale też jest to artysta, który reprezentuje takie różne pozornie sprzeczne tożsamości, bo jest zarówno gejem, jak i praktykującym katolikiem, jest osobą ze wsi i też reprezentuje tą społeczność wiejską, jest bardzo mocno z nią związaną, podejmuje tematy związane z ksenofobią czy homofobią, ale też próbuje nie demonizować takiej bardziej konserwatywnej społeczności i wchodzić z nią w dialog i budować taką demokratyczną platformę rozmowy o bieżących tematach polityczno-społecznych. Kolejnym artystą, który też w ostatnim roku bardzo było głośno o nim, miał dużo ważnych wystaw, ważnych instytucjach, ale też był nominowany do Paszportu Polityki, jest Patryk Różycki. I on tworzy obrazy, którym często towarzyszą takie duże narracje, po prostu teksty, gdzie wszystkie te jego obrazy pochodzą z jego osobistego doświadczenia i on opowiada właśnie swoje prywatne życie, ale też życie swojej rodziny. Jedna z jego ważnych wystaw nazywała się Syn maluje nasze życie i on faktycznie tam odnosił się do historii swojej rodziny i on sztukę traktuje trochę tak terapeutycznie, ale też w taki sposób niemal ekshibicjonistyczny, bo opowiada o różnych trudnych historiach związanych ze swoją rodziną, z dorastaniem właśnie w rodzinie z klasy robotniczej, też o przemocy, o alkoholizmie, o awansie społecznym, o wstydzie, o właśnie takim o przyjechaniu ze wsi do miasta i mierzeniu się właśnie z tą rzeczywistością, na przykład też świata sztuki. On często podejmuje rzeczy związane właśnie z takimi nierównościami w świecie sztuki, czy temu, jak często on często po prostu nie czuł się na odpowiednim miejscu, kiedy funkcjonował w świecie sztuki. I też co ciekawe, on też podejmuje takie tematy związane z patriarchalnymi wzorcami męskości. I on stara się przekraczać, proponując taką bardzo emocjonalną postawę.
ale też interesują go różne społeczne uwarunkowania tego, więc różne nierówności czy modele władzy, które powodują, że on jest w takiej, a nie innej sytuacji. No i jest bardzo, te jego obrazy często prezentują takie bardzo trudne momenty z jego życia. Tu jest akurat to, w jaki sposób on sobie wyobraża śmierć swojego brata, więc jest to takie mocne, autobiograficzne, ekspresyjne malarstwo, które właśnie często przez tą ekspresję, taki uproszczony realizm odzwierciedla silne emocje, ale też różne traumy. Więc podobne tematy podejmuje też Małgorzata Mycek. To jest osoba artystyczna queerowa, która zajmuje się malarstwem i performancem. I wychował się na wsi w Bieszczadach, ale obecnie też właśnie powrócił z Poznania do domu na wieś. I interesują go praktyki peryferii, klasy wiejskiej, ale też kwestie genderowe i komentuje bieżące tematy polityczne z takich pozycji często queerowych. Swoje obrazy maluje, może tutaj tego nie do końca widać to trochę w technice, ale maluje na takich wielkich banerach reklamowych, tworząc taki wiejski upcykling, bo te banery często są wykorzystywane też na wsi, czy tam gdzieś leżą i on je po prostu wykorzystuje. I tutaj akurat prezentuje pracę z serii Smutna Kowbojka, gdzie Małgorzata Mycek malował portrety kobiet widzianych na różnych festynach wiejskich, które z jednej strony reprezentują takie republikańskie postawy, które możemy zobaczyć w tym krzyżu, czy w tym kapeluszu z Polską, natomiast jest to smutna kowbojka, która też w jakiś sposób mierzy się z, nie wiem, możemy się oczywiście domyślać, ale z jakimś smutkiem może związanym z jakimś genderowym podziałem ról społecznych, czy myślę, że takie tematy szczególnie interesują Mycek. I też jest cały cykl poświęcony wiejskim kobietom, gdzie przedstawia kierat kobiecej codzienności. Też często portretuje swoją matkę, która jest dla niego takim symbolem wszystkich wiejskich kobiet. I jeszcze może tak zwrócę uwagę, że właśnie też temat Romów, który obecny też jest bardzo mocno teraz w sztuce polskiej, też jest takim wyrazem, myślę, myślenia dekolonialnego. I to jest akurat pawilon polski Małgorzaty Mirgitas na Biennale w Wenecji 2 lata temu, gdzie ona stworzyła taką wielką, kolektywną tkaninę szytą przez romskie kobiety, która nazywa się Przeczarowując świat. I ona miała odczarowywać stereotypowe narracje o Romach i poszerzać historię sztuki o ikonografię i reprezentację właśnie kultury romskiej, ale też wpisuje się w taki nurt postsekularystyczny, który teraz też jest bardzo, wydaje mi się, istotny w świecie sztuki, czyli odchodzenia od takiego oświeceniowego racjonalizmu i powrotu do różnych praktyk magicznych czy religijnych. No i też pokrótce powiem, oczywiście tak bardzo pobieżnie, bo myślę, że to jest głęboki temat, który warto rozważać i o którym dużo możecie się dowiedzieć z działań SDK Słonecznik, ponieważ oni prowadzą w Warszawie taki panel dyskursywny dotyczący dekolonializmu w kontekście Ukrainy, ale wiem, że też jest grupa dekolonialna białoruska, prawda? Działa przy MSN-ie, działa, nie działa, w każdym razie się spotykają osoby i to też rozważają. Więc tylko wspomnę, że po lutym 2022 roku w Ukrainie powrócił temat rosyjskiej kolonizacji, z którą się mierzy od setek lat. No i współcześnie pojawia się wiele ruchów, które próbują dekolonializować tę kulturę ukraińską, czyli pozbywać się radzieckiego dziedzictwa, przepisywać historię, wskazywać na ukraińskie pochodzenie intelektualistów, artystek, pisarek, które na przykład zaliczane były do awangardy rosyjskiej, więc teraz odbywa się taki proces też dekolonializacji tego. No i też chodzi o odrzucanie rosyjskiej narracji, języka rosyjskiego, czy używanie nazw własnych, czy też takim powrocie do tradycji ludowych, co też jest bardzo wyraźne w sztuce ukraińskiej, ale też promocji ukraińskich bohaterów narodowych, czy takiej dekolonizacji przestrzeni publicznej, gdzie po prostu usuwane są często bezmyślnie, czy bezrefleksyjnie różne obiekty pochodzące z okresu radzieckiego.
I też zwracam tu uwagę na książkę Maksyma Eristaviego, który stworzył taki artbook zbierający 101 przykładów rosyjskiego kolonializmu. Bardzo ciekawa książka, która pokazuje, jak i Imperium Rosyjskie, i ZSRR, i Federacja Rosyjska atakowała swoich sąsiadów i kolonizowała różne kraje. Więc myślę, że po prostu to jest taka wizualizacja w jednym miejscu tego, o czym wszyscy wiemy, ale jakby mało się nadal mówi. No i też od początku wojny Ukraina prowadzi wzmożoną dyplomację kulturalną, więc wysyła bardzo wielu artystów za granicę, którzy reprezentują ukraińską rację stanów. Jedną z takich wystaw jest wystawa, która odbywa się teraz w Royal Academy w Londynie. Jest to wystawa ukraińskiego modernizmu, która właśnie pokazuje takich artystów jak Kazimierz Malewicz, Sonia Delunaj, Aleksandra Ekster czy El Lisicki, ale też Oleksandr Bohomazow, Michałaj Bojczuk, którzy byli ważni dla ukraińskiej sztuki i kultury pierwszych 30 lat XX wieku, ale często właśnie byli uważani za rosyjskich awangardystów, więc trochę jest to też przejęcie tych nazwisk. No i też przez tą wystawę można trochę przyjrzeć się współczesnej historii i przejrzeć po prostu w tej historycznej narracji to, co się współcześnie dzieje. Kolejną taką podróżującą wystawą jest wystawa prac Marii Prymoczenko, która pokazywana była m.in. w Nowym Jorku, ale też niedawno można było ją zobaczyć w MSN-ie w Warszawie, która też jest takim przykładem włączania artystów ludowych czy właśnie folklorystycznych w pole sztuki współczesnej i przywracanie ich historii sztuki. I ona znana była przede wszystkim jako hawciarka. Tam były pokazane na wystawie głównie jej późne gwasze na papierze, gdzie tworzyła taki bestiariusz, międzygatunkowe relacje, często na podstawie piosenek, które sama tworzyła na podstawie piosenek z tradycji ludowej. No i też ta jej twórczość jest bardzo taka autobiograficzna, ponieważ ona odnosi się do swojej historii, do tematu wojny, do utraty ukochanego na wojnie, o tym, że była osobą niepełnosprawną i też matką, więc to wszystko powraca w jej twórczości. Też można właśnie przyglądać się historii II wojny światowej, ale też katastrofie w Czarnobylu, gdzie ona znajdowała się wtedy we wsi 40 kilometrów od tego miejsca. Więc też współcześnie ta sztuka zyskuje nowych znaczeń. No i też przez lata była uznawana za sztukę naiwną czy ludową. I też myślę, że w tym kontekście można fajnie opowiadać o twórczości Kateryny Lisowenko, która jest fantastyczną ukraińską artystką, też uchodźczynią, która tworzy malarstwo monumentalne, często murale, flagi, sięga po taką figurę innego, często pochodzącego, często są potwory, czy jakieś takie hybrydyczne stwory pochodzące z mitologii, czy z różnych religii. Ona przez nich opowiada o takiej sytuacji polityczno-społecznej, pokazuje te postacie, że one są odrzutkami społecznymi, ale też często stawia pytanie o to, jak będziemy w ogóle konstruować przyszłych bohaterów po wojnie w Ukrainie, czy nadal będziemy powracać do takich wielkich narracji o właśnie męskich bohaterach. Często też tworzy idylliczne obrazy, w których pokazuje, że wszyscy ludzie są wolni czy już jest po wojnie. I też jej fantastyczna wystawa była zorganizowana przez Pinczuk Art Center właśnie w jednym z palazzo w Wenecji. I to była wystawa z Ukrainy Odważ się marzyć, prace z cyklu Propaganda świata moich snów, gdzie ona reinterpretuje Biblię i wciąga widza w taką wizję nowego Edenu, ogrodu rozkoszy, wolnego i pozbawionego przemocy. Więc ona właśnie przez ten język mitologii czy Biblii opowiada o takich bardzo bieżących problemach. Jeszcze mam dwójkę artystek w zasadzie białoruskich, ale myślę, że możemy też sobie o tym podyskutować, bo jest to bardzo duży i szeroki i wydaje mi się, że ważny temat w Białorusi, ponieważ też jest bardzo duży ruch, tak jak ja to obserwuję, dekolonizacyjny, związany też właśnie z powrotem do kultury ludowej czy do języka białoruskiego i to też jest bardzo widoczne w pracach, przynajmniej z mojej perspektywy, artystów białoruskich, więc może więcej się dowiem od was na ten temat.
I tutaj mam pracę akurat bardzo znanej artystki w Polsce, Ali Sabaszewicz, która właśnie wychodzi od takiego osobistego doświadczenia, opowiada o tematach związanych z tożsamością, z polityką, historią polityczną postradzieckich krajów, ale też opowiada o doświadczeniu migracji, traumy, ale o kwestiach genderowych. I tutaj akurat jej instalacja Nieznany, która bardzo mocno odnosi się do tematu dekolonialnego, bo właśnie opowiada o takim procesie rozliczania się z historią radziecką, która odbywa się w wielu postkomunistycznych krajach i chodzi o niszczenie kultury materialnej, jakim są pomniki w przestrzeni publicznej. I ta dekomunizacja często polega na dekapitacji pomników czy niszczeniu ich, która artystka postrzega to jako taką przemoc symboliczną, czy rodzaj takiej publicznej egzekucji, która odbywa się w przestrzeni publicznej. I też stawia pytanie o skuteczność takich działań, o to, jakie formy przybierają te procesy dekolonializacyjne właśnie w krajach Europy Wschodniej. Czy czasem nie są one takim bezmyślnym sposobem wymazywania historii regionu, nie oferując nowych narracji na temat trudnej przeszłości, więc myślę, że ważne pytania stawia tą pracą. No i też ciekawe, że używa tego filcu, czyli takiego materiału, który używał też Joseph Beuys, ale też który jest związany z jej historią rodzinną, z historią jej matki, babki, które szyły. Też ona skończyła rzeźbę monumentalną bodajże w Mińsku, więc to jest też taki w ogóle problem dekonstrukcji tych rzeźb, które ona tworzy właśnie z takiego miękkiego materiału, jakby wbrew temu kamieniowi czy marmurowi. I interesuje ją też sytuacja kobiet w krajach postradzieckich i często właśnie wykorzystuje też szycie, tradycyjne materiały. I tutaj taka instalacja niedawno pokazywana we Wrocławiu, ćwiczenie jest techniką i to są takie kobiece głowy uplecione z pakuły lnianej, czyli naturalnego materiału, który miał dla niej osobisty charakter, bo był wykorzystywany przez jej babcię, ale też często używany był w rodzinnej wsi przez szeptuchy, czyli kobiety mocy, lokalne ludowe uzdrowicielki, więc tu też wracamy znowu do takich tematów postsekularystycznych. I jeszcze tylko wspomnę może Maszę Maros, która łączy sztukę, etnografię i aktywizm i założyła platformę Past Perfect, którą pewnie świetnie znacie, w której próbuje zachowywać dziedzictwo ludowe białoruskiej wsi, które, jak się mi wydaje, nie jest traktowane z odpowiednią uwagą przez instytucje państwowe. No i też tworzy pracę w różnych mediach, właśnie interesuje ją to budowanie mostów między przeszłością a przyszłością, właśnie w kontekście też ważnych wydarzeń teraz na Białorusi. No i też dla mnie jest to takie myślenie dekolonialne, które wraca trochę do tej kultury ludowej i próbuje ją prezentować jako taką nową kulturę narodową. I na tym skończę. Mam nadzieję, że to było dla was interesujące i że macie jakieś pytania i że też zaczniemy dyskusję, bo wydaje mi się, że jest to bardzo szeroki temat, na który można spoglądać z różnych perspektyw. No to ja może od siebie dodam jeszcze jeden moment taki, który może nie tak mocno podkreśliła Michalina, ale cały czas przez ten wykład było czutno, że wszyscy ci artyści, o których mówiła z różnych krajów, zawsze oni opowiadają swoje historie własne ze swojego doświadczenia. I to też taki bardzo mocny trend, który trwa już nie 1, nie 2 roki i ja myślę, że jeszcze długo będzie takim ważnym, bo cały czas jest tak, że kiedy ktoś z artystów albo kuratorów spróbuje pracować z tematami, w których swoje własne doświadczenia nie mają, do nich od razu jest pytanie, dlaczego ty mówisz o tych rzeczach, w których ty sam nie masz swojego własnego doświadczenia, jak na przykład z tematami queerowymi i tak dalej, bo kiedy kurator albo artysta spróbuje pracować z tematami, w których nie ma doświadczenia, to bardziej widoczne, że on po prostu trzyma się za to jak za coś popularne, żeby stać też jakby popularnym. I
No, jakby tylko to chciała troszkę podkreślić. I może do nas jeszcze w czacie jest wопросы. I też jak ktoś nie mówi po polsku, to może powiedzieć po białorusku czy rosyjsku i Olga I ja przetłumaczy. помогу z переводом. Так. На Венецианской биеннале там очень многие художники, которые как бы в деколонизационном таком контексте представляли свои культуры, они были все эмигрантами, которые уже много лет живут, например, там, в Америке или там, в другой стране, но они уже очень долго не связаны со своей как бы землей, со своей культурой, но представляют ее. Мне вот просто интересно, насколько это однозначно, насколько это какая-то такая действительно решает эту проблему такой подход. Ну, то есть, точнее, название выставки было «Иммигранты везде», но, тем не менее, вот как бы в контексте колонизации, как вот вы на это смотрите? Znaczy mi się wydaje, że to jest fajne pytanie, bo ono też pokazuje, jak działa świat sztuki trochę, że jednak to jest tak, że kuratorzy jeżdżą po jakichś, nie wiem, najważniejszych centrach świata i tam robią research, czy z innymi kuratorami, czy w muzeach, więc tak naprawdę oni mogą mieć dostęp do nie pojadą do wszystkich krajów, prawda, czy regionów, szczególnie jak się tworzy taką wielką imprezę, tylko właśnie biorą takich artystów, którzy są trochę przedstawicielami, takimi reprezentantami swojej kultury tu w Nowym Jorku, tu gdzieś tam w Londynie, więc to jest też taki problem trochę tokenizacji tego, że okej, to mamy artystę z tego kraju, to musimy mieć też z tamtego i w zasadzie już nieważne, co oni robią, tylko że są reprezentantami tej swojej sztuki, więc wydaje mi się, że to jest faktycznie ciekawe, no bo to pokazuje, jak działa Art World, że jednak nadal to wszystko jest skumulowane w jakichś centrach kultury czy sztuki. No takich większych i pewnie też zachodnich, co nie? Więc to są często właśnie artyści, którzy mieszkają w dużych miastach. I z powodu tego też jest tak, że na przykład kiedyś jeden białoruski artysta zapytał mnie, dlaczego w różnych krajach na wystawach związanych z Białorusią albo białoruskim doświadczeniem jedni tyjeż artyści, dlaczego nie zapraszają innych. No ja powiedziała o tym, że jak ja myślę, z powodu czego, że kiedy ktoś z artystów wyjeżdża na przykład na rezydencji czy jakiś study visits i tak dalej, że oni mają kontakt z jakimiś kuratorami albo menedżerami i potem te menedżery zapraszają albo kuratory na wystawy, albo ktoś inny z kuratorów pyta u tych kuratorów, że wiem, że ty kogoś tam wiesz, możesz polecać. I taki zamknięty kręg tego, że po prostu z powodu czego nie można jeszcze głębiej poszukać jakieś nowe jeszcze nazwiska. To bardzo duże pytanie. Z jednej strony jakby dlaczego oni muszą to robić? Czy muszą oni naprawdę tak robić? Jeżeli na przykład ktoś tam może polecać dobrych artystów i pracować z nimi, tak? To też akurat o tych rzeczach, o których ty mówiła, jakby w takim dużym festiwalu międzynarodowym, ale nawet i na takich w małych sytuacjach też tak zostaje się i jest. Mhm. No tak, że jak już ktoś zaczyna funkcjonować w takim międzynarodowym obiegu, no to wszędzie łatwo go wyszukać, na przykład przez Google'a, wpisuje się tam artysta z Ugandy, no i wyskakuje, prawda, ileś tam pozycji, więc to trochę tak zaczyna działać, ale faktycznie na pewno warto szukać głębiej i prowadzić ciekawszy research, co nie? Żeby też nie powtarzać cały czas tego samego. Ale na przykład nawet to, co pokazała dzisiaj na Biennale, tam gdzie był amerykański pawilion, to jakby to akurat o tym i była ta taka instalacja dla tego, żeby można było różne wydarzenia robić. I to w ogóle też taka trendowa rzecz, żeby instalacje robić w taki sposób, żeby jakby oni wyglądali tak, żeby jak zapraszają do dyskusji, do jakichś takich wydarzeń albo spędzenia czasu razem. Mhm.
Czy można kulturową apropriację liczyć kolonizacją? No, myślę, że to jest jakby coś zupełnie innego, no bo apropriacja to jest, że na przykład przebieram się w strój Indianina, tak? Czy w ludowy strój białoruski i teraz występuję na przykład na jakiejś paradzie, tak? To jest apropriacja, że przejmuję jakieś wzorce, które nie należą do mojej kultury i traktuję to trochę jako taki kostium, tak? No to myślę, że jest raczej, by było bardzo krytykowane przez ten ruch dekolonialny. Że nie możemy tego typu rzeczy robić, że właśnie zabierać artefaktów danych kultur i je wykorzystywać w jakiś sposób humorystyczny, czy taki oderwany od tej kultury. Czy możesz porównać tę sytuację z dialogiem o dekolonizacji w Polsce i w Hiszpanii? Bo wiem, że tak, mieszkasz w Hiszpanii. I jeżeli na przykład w Polsce zaczyna się dialog o dekolonizacji, to on zaczyna się z takich instytucji wielkich, czy Muzeum Narodowe, czy coś tam, czy z takich małych instytucji prywatnych? To może zacznę od tego drugiego pytania, że wydaje mi się, że ten ruch dekolonialny przede wszystkim na razie, przynajmniej w Polsce, to dzieje się bardziej w takich kręgach artystycznych, undergroundowych czy akademickich, gdzie właśnie rozważamy sobie teoretycznie na ten temat. I jeszcze wydaje mi się, że nie jesteśmy trochę gotowi, żeby to przenosić, czy bardzo powoli jest to przenoszone na ten grunt taki instytucjonalny. A jeżeli chodzi o Hiszpanię, no to ja tam mieszkam od pół roku, więc też nie znam tak bardzo dobrze tego kontekstu, ale mieszkam w Barcelonie, która jest w Katalonii, no i tam jest bardzo mocny faktycznie ten ruch związany, no taki ruch separatystyczny, prawda, że Katalonia ma swój własny język, ma swoją własną kulturę i też chce być osobnym krajem. I to też jest związane z tym, że na przykład podczas reżimu Franco, który trwał do lat 70., no to była to kultura represjonowana, nie można było mówić w języku katalońskim, czy uznany był on za taki język właśnie wieśniaków z okolicznych gór. Więc teraz jest bardzo duży taki nurt powrotu do tego języka katalońskiego. Dla mnie to jest trochę problem, bo ja mówię trochę po hiszpańsku, ale po katalońsku nie. Jak chodzę na performance czy na jakieś wydarzenia, nie wiem, nawet w Magbie, to wszystko jest po katalońsku, bo oni po prostu, to jest ich pierwszy język i oni bardzo starają się dbać o tą kulturę, więc można też na to spoglądać jako taki, jako taką część właśnie takiego myślenia dekolonializacyjnego. To też dotyczy kraju Basków, na przykład w Hiszpanii. To jest też taki region, który jest zupełnie odrębny kulturowo, który też dba o tą swoją tradycję kulturową. Bo chciałabym powiedzieć taką rzecz, ale to jest moim takim doświadczeniem, że kiedyś tam byłaś na Wawelu i była taka, no i ona jest, ta wystawa stała dotycząca się dziedzictwa tam Radziwiłłów i coś tam, i tam było wskazane na przykład nie Swisz, ale nie było napisane, że to jest Białoruś, ale no nie myślę, że to tak specjalnie ukrywane, nie. A po prostu to jest takie, dla mnie, jak dla człowieka, który zawsze czyta adnotacje, to zawsze ciekawe. No, dlaczego może być tak? No, takie moje doświadczenia, a jeszcze no, mam takie małe pytanie dotyczące takich przedstawicieli narodowości mniejszowych, bo na przykład no, znamy Nikifora, to przedstawiciel Lemków, a to tutaj była w wystawie prezentacja Małgorzata, niestety nie mogę powtórzyć nazwisko, ale przedstawicielka Rumunów i to takie znane ludzie, a może no, istnieje taka tendencja, może istnieje taka idea do tych do zwrócenia uwagi do tych przedstawicieli małych narodowości w Polsce, bo może były jakieś takie wydarzenia. To może zacznę od tego pierwszego komentarza na temat tej kolekcji Radziwiłłów. No mi się wydaje, że Polska musi też przepracować różne kolonialne relacje ze swoimi wschodnimi sąsiadami i nie możemy żyć na jakimś wyparciu, co nie? I że to jest taki proces, który teraz się dzieje właśnie w ramach tego zwrotu chłopskiego, że my patrzymy inaczej na naszą historię i widzimy w niej jakąś systemową przemoc, czy właśnie jakąś klasowość i tak dalej, więc to jest jakaś, wydaje mi się, też nowy trend w ogóle w historii, żeby tak na to spoglądać. I więc wydaje mi się, że to może być tak, że Wawel jako taka stara instytucja po prostu
no jeszcze nie przeszła tej transformacji, czyli nie ma takiej refleksji krytycznej na ten temat. Nie znam też szczegółów tego, więc nie mogę tak do końca się wypowiadać. A drugie pytanie było dotyczące... Przedstawicieli narodowości mniejszej. Czy może istnieje taki interes do ich twórczości oprócz tych, których wskazałam, na przykład Nikifor i pani Małgorzata, przedstawicielka Rumunów? Nie do końca jestem jakby specjalistką w tym temacie, ale wydaje mi się, że nadal oni znajdują swoje miejsca w muzeach etnograficznych, czy takich muzeach poświęconych im. Natomiast właśnie ciekawe jest to, jak oni przechodzą do tego świata jakby głównego mainstreamu, czy sztuki współczesnej, gdzie nie są już tylko przedstawicielami tej kultury ludowej, ale właśnie wnoszą coś do takiego współczesnego dyskursu. Więc, ale nie jestem w stanie podać takich przykładów. Też wiem, że jest bardzo duży nurt związany z tą sztuką naiwną, czyli poszukiwaniem właśnie artystów ludowych, czy artystów, którzy nie zostali rozpoznani przez rynek sztuki, przez oficjalne instytucje, czy którzy nie podejmowali nauki na akademiach. Natomiast to sformułowanie sztuki naiwnej też dzisiaj jest mocno kwestionowane i można się nad tym zastanawiać. No i też samo to pojęcie jest takie trochę upupiające, używając takiego gombrowiczowskiego pojęcia, czyli po prostu spoglądanie na nich jako takich mniejszych, innych, co nie? Więc myślę, że to też jest takie ciekawe, żeby się przyjrzeć tej sztuce. No wtedy jeszcze raz podziękuję Ciebie za wykład i kiedy jeszcze może jakieś pytania albo coś zechcecie powiedzieć Michalinie, możecie podejść osobnie. Dziękujemy. Tak, dzięki wielkie. Cześć.